I-SABC lihaye kuphathela inkqubo entsha qaqa ebizwa ngokuba eziphakwa zishisa. Le nkqubo ke iza kusasaza iiyure ezintathu iqokelela iindaba ezinkqenkqeza phambili okwenzeka enkundleni ngolwimi lwesiZulu. Uzawusichubela ke kwesi sikhwebu ngumbhexeshi wale nkqubo uNondumiso Masina. Masina, Mkholo, masikubulise sikwamkele SABC lihaye. Siyavuyisana nawe njengombhexeshi wale nkqubo. Mangibingelele kuwe Kholosa, ngibingelele nakumbukeli ekhaya. Ngibonge kakhulu ngokuba khona la ekhaya. Hawu, washo ngathi ngazizwa ngingumbukeli osayibukela ekhaya. Nondumiso, ngaphambi kokuba singene nzulu kwezishisa phambili, inkqubo entsha qaqa ezawuza apha ku-SABC lihaye. Khawusixelele banzi ngubani uNondumiso, ubabulise kaloku nalapho usuka khona. uNondumiso Kholosa intombazana ekhulele ePitoli eSoshanguve. Ukuqala kwami ke ngaqala isikolo samabanga aphansi khona eSoshanguve ePitoli, ngaze ngayogogoda ke emfundweni ephakeme ngeziqu ze-journalism. Ngiyababingelele eSoshanguve ema-IA. Hawu, ema-IA abasukuma uNondumiso sekangenile SABC lihaye. Nondumiso, khawusixele banzi ngale nkqubo entsha. Singatsho into yokubana i-SABC lihaye iyakhula ngokukhula, iveza omnye umntwana. Lo mntwana ngubani igama lakhe? Usasaza iiyure zindoni ezingathi umbukeli azilindele ekhaya. Kholosa, igama lohlelo ke ziphakwa zishisa. Kanti ke yimina umethuli walo lolu hlelo. Lolu hlelo sizokwethulela lona amahora amathathu njalo ke kusukela ngoMsombuluko kufika uLesihlanu. Khona la ku-SABC lihaye. Ngo, ixesha ngubani? Sosuka ke laphana ngehora lesibili kuze kufika ke laphana gamanxa ihora lesihlanu ntambama. Ndiyafuna uqonda ke ngoku into bangaba mhlambe zeziphi inkqubo-ndaba enizawuthi nibe nazo kule nkqubo, kuba siyaqonda into yokubana ngazo ezayure siye kufumanisa into yokubana kuba khona ii-media briefings, ii-courts njalo njalo. Niyabe niqulethe ntoni? Kholosa, silethela lana umbukeli izindaba ngobunjalo bazo neyisuke zenzeka ezweni sakhile. Zoqinisekisa ke ukuthi umbukeli simlethela okwenzeka enkantolo. Zokwenzela ke Kholosa laphana isibonelo. Sokulethela ke icala elibhekene ke laphana noVusumuzi Cat Matlala kanye naSolwa Nabo. Elikela lamacala esingakulethela ke laphana umbukeli icala lokubulawa kaloyo wayengunozintiwe Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Kanti ke namanye amacala asuke enzeka njengamanje. Uzokhumbula ke Kholosa ukuthi uzophinde silethele ke laphana umbukeli ikomishana kaMadlanga. Uyazi ke ukuthi ilaphayana kwikhefu lephasika kodwa emva kokuthi makababuya umbukeli uzokwazi ukuthi athole konke lokho ngokwenzeka kunjalo. Nathi silindile sijonge ngamehlo bomvu into yokubana sirhabule sifince kwezishisa phambili. Eyona nto ebalulekileyo kukuba umbukeli ekhaya iyamvuyisa le nto kuba kaloku nabe nisasaza ngolwimi likaMageba. Kutheni nje kubalulekile into yokubana iindaba zisasazwe ngolwimi lwenkobe? Kholosa, njenge-SABC kanye nathi SABC lihaye kubalulekile kakhulu ukuthi silethele umbukeli izindaba azokwazi ukuthi ayizwisise nazokwazi ukuthi ayiqonde. Kubalulekile ke ukuthi manje sibalethele lolu hlelo esizokwethula lona ngesiZulu kanye nesiXhosa ukuze babe yingxenye ye-SABC lihaye. Siyafuna uqonda into yokubana indwendwe ingaba nizakwazi into yokubana nizimemele kule nkqubo kuba lokhu njengokuba usisho into bangaba mhlambe kuyobe kukhona ikomishoni zomadlanga, amatyala, oSenzo Meyiwa nazo zonke into eziqhubekayo. Kuye kubaluleke into yokubana kuze indwendwe zikazi into yokubana zihlaziye okuqhubekayo nombukeli acacale ngcono. Ingaba nizakwazi into yokubana nizikrwece nizimeme indwendwe? Kunjalo Kholosa, yilokho ezobe sikuphathele kona umbukeli ukuthi sibe khona nabahlaziyi abazokwazi ukuthi basize mina kanye nombukeli ekhaya ukuqonda ngabanzi ngokusuke kwenzeka ezweni isakhile. Ngenene umbukeli ngenene nangenyaniso ulindile ukukuva Nondumiso uziphaka zishushu. Masibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabonga Kholosa. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-SABC lihaye besidla nindlebe nombhexeshi wenkqubo entsha shambukeli ebezwa ngokuba ezishisayo indaba. Zawuphakwa ke mbukeli apha kwinkqubo-ndaba i-SABC lihaye. Ngenene nangenyaniso kuyabonakala mbukeli into bangaba i-SABC lihaye iyakhula ngokukhula, iyazala ngokuzala. Nambukeli kuyabonakala into yokubana ndifumane udadewethu endizawuthi ndibhexeshe naye. Kanti ke